Pada partai ketiga di malam hari ini akan berhadapan Maverick FC melawan Gate. Maverick FC menurunkan pemain sebagai berikut: Roger dengan nomor punggung 4, Victor dengan nomor punggung 7, Vincent dengan nomor punggung 9, Englin dengan nomor punggung 6, Beben dengan nomor punggung 10, pemain cadangan, Dixon dengan nomor punggung 8, Apo. Manajer Brody, pelatih Obok. Sedangkan Gate menurunkan pemain sebagai berikut: Aldo dengan nomor punggung 39, Imo dengan nomor punggung 11, Iki dengan nomor punggung 78, Grisco dengan nomor punggung 14, Poli dengan nomor punggung 79, pemain cadangan, Emon dengan nomor punggung 10, Pet dengan nomor punggung 78, manajer Friend, pelatih Alamor. Wasit yang akan memimpin pertandingan pada malam hari ini adalah Bung Doris, didampingi asisten wasit 1 dan 2, Bung Billy dan Bung Kevin. Selamat menyaksikan. Ya, nah, pas apa yang hitam ini? Ini kafe? Pas apa? Pas apa? Iya, pas. Kalau Gate, seng tau, Gate. Yang sana tuh, ya? Yang sana itu. Bukan. Oh, yang di Galala tuh. Toko yang di Galala tuh. Oh, kan? Tina kan? Tina. Pas, pas. Sadiki, kiri, kiri, kiri. Gol. Gol. Atur, atur. Ya, sana polisi. Naik. Ini. Dengan. Iya, polisi. Setengah saat dulu. Bola, bola. Awas. Aman, aman, aman. Press boleh. Press boleh. Jangan, jangan. Bukan. Eh, beta punya. Press, press. Coba, coba gitu. Ya. Buka, cari jalan. Iya sih. Ada lomba paduan suara kapa? Ada lomba paduan suara. Silakan. Sabantar, sabantar dong, barang masuk. Jarak, jarak. Terus ini, Manis sekali, saya dulu nih, coba ke sini. Saya dulu situ. Botak, botak. Saya botak. Hei, botak. Hei, botak. Sini diam, sini diam. Mama, itu mah di sini. Be seng mampu turun ka bawah lai. Ka bawah sini, mari. Jangan, nanti Ali lia. Orang mana kali cewek yang lia. Mari, jangan jua, be seng kuat jalan lai. Mama turun. Begitu ya. Tahu sabar, Bang. Turun sudah. Siap. Aman. Ya Allah. Nanti dong panggil. Se dudu makanya, se dudu, se dudu. Dudu sini. Dua, dua. Ini kopinya. Kopi. Am, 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 Papa. Datang, datang, datang. Hei, datang. Ya Allah, sorry. Oke. Vincent. Ini tukar. Habis tu. Gol. Gets berhasil unggul lewat voli dengan nomor punggung 79, Mavericks FC 0, Gets 1. Ini dua. Mana beta pung mobil? Demikian babak pertama berakhir dengan skor 0-1 untuk keunggulan Gets atas Mavericks FC.